Hi everyone, welcome back to the channel where you get a likkle of everything Jamaican. I'm Michelle, and with me is my husband Marcel, and we're visiting Choppy Brown this morning to make a delivery. Who this? Who this? Really this? Yeah, go on in. Yeah. Oh Lord. Marcel, take this. Yeah, hey. Choppy. Hey, morning. Morning, how yuh do? Too well, yeah. When mi down di road and see yuh head, mi a wonder which part yuh a go this morning. No, mi, alright, yuh seh mi come, mi seh. Yes. A search up seh I find yesterday, mi seh mi want help fi carry it. I want 2 day. Oh. What yam? Yesterday it start and this morning mi go back pon it early. Oh, so dem pretty though. Yeah. I mean, yuh see dem, yuh can't see dem, but yuh feel dem. Yeah. I can't joke dem up. I joke, I want laugh, yuh see him come and see it. Him seh, "Yuh nuh joke." I seh, "Yuh did just seh, yeah, man, yuh nuh joke dem." Yeah, morning, morning, morning. Oh, boy. I give thanks. Yeah, so where yuh carry? Where yuh, oh, yuh mean seh fi what? Where yuh talk seh fi want yam? Take up a piece right away. Yes, we want yam. We a go fi go left it 'cause we a, we Yeah, man, put it somewhere. Yeah. We carry some things for you. Alright, yeah. Make, so yuh a come up now? Yeah, yeah, come. Make I put dem back inna yuh bag. Oh, yuh did a take dem out? Yeah, sometimes some likkle thief come and take dem. Oh Lord, yuh haffi go tie bag. Yeah, dem come and take up what yuh nuh know. Yes. Don't tie bag, yeah, man, 'cause dem will thief yuh whole bag. Yuh better left yuh put piece and go on. Tie up, man, eh. Dem won't go inna it. Bag go with it. Dem won't go inna it. Dem seh mi go a di bush and find dem two nice piece a yam, yuh know. And one a mi bredrin come. Yuh left piece, yuh know, take off. Come from town. And seh, him see dem. Him seh, "Then, a yuh dig dem?" No more. Done, man. No, no. Him seh, "A yuh dig dem, eh?" Him laugh. Him seh, "And yuh nuh joke." And yuh come here now, yuh know Damian, yuh know, we a 15. Get a Damian scale, man. Damian scale. Nah weigh nothing. If him come, him coulda weigh 40 pound. Mi seh mi nah go back over di ground wid one likkle bag now, go see if mi can get one next future piece again. So where Grandpa deh? Eh? He up a yard. Weh yuh call Grandpa? Oh, so yuh pass mi. Oh, Father God, give thanks and praise. So weh yuh stick? Mi nuh carry stick like idea, yuh know. Alright, yuh go on now. Go on, go on. No, man, yuh first, man. Yuh follow mi, yuh not even go see mi, Choppy. See yuh, man. Give mi colour, yuh know. Huh? Oh, yuh see mi colour? Yeah, mi give him see colour. So yuh see Marcel? Yeah, but go on, yuh see mi too, and I have your top colour too. Okay, I see, man, I see. Yeah. But yuh see, I like how yuh see sun come so now. Yuh nuh see so brighter, but when it shine, I see it come more better. Yeah. But mi still can't manage it. Oh. For di sun, it shade. Yes. If rain fall now, tomorrow mi see brighter. Yeah. Yes, 'cause it wet up di ground. Oh. And it will dry, everything dry up like. Take a longer focus. Oh, Marcel, yuh do all dem something deh? Well, that's a big stone for you to kick away. See deh. And this morning, I get up and I seh, "Alright." And mi have vision this morning. Huh? Oh, mi have vision how, yes, how one lick down one policewoman out deh. And di woman out deh a holla fi pain, mi haffi hide di woman, mi can't see di woman. And then, when mi check a stop, mi go a tire and mi see some police come hold mi up. I seh, something deh now, yuh drop this, man. But mi tek mi chook, mi, yeah, yeah, I mean, stick, no, mi tek time. But yuh see, I mean, see one a tek down a gutter. Yeah. Water bad from what day? Water low? Yuh nuh have no water? No, sir, Ziggy carry one pan fi mi one day, mi call him Sunday. And tell him seh fi bring one pan a water, 'cause mi nuh have no water fi drink. Oh. And if mi lost di key now, Father God. Lord help us. Oh, Choppy drape up. Yeah, 'cause yuh see through yuh waist. Yuh see through yuh waist. Waist likkle. No, yuh waist a pain mi, man, so. Oh, yuh tighten it. So yuh see, it's true, yuh waist a pain mi now, and mi a go over inna di bush. Mi seh, bwoy, yuh see, when yuh slide and so yuh jerky, so yuh better yuh just tighten up. So I put a one inna belt too, right? Piece more deh right a di way, yuh seh. That stick inna yuh pocket, I suppose it, yeah. No, man. Mi find a piece a bun eye yah. Inna one a yam hill and mi observe seh a bun eye, so mi know seh so dangerous. So mi put it back, mi seh, "Good a run up mi hand," so mi seh, "Mi okay, come throw inna mi stove fire." Oh, okay. Run smoke, fi run mosquito. Yes, Father God, give thanks and praise again. Mi come back from bush. Yeah. So yuh nah go back? Mi seh, mi a seh, mi haffi go see if mi find 10 pound more water. Oh. Damian, dem, di man dem when dem come and dem want 50 pound, yuh know, 'cause Yeah, so yuh haffi look likkle, dem want likkle more. Dem want extra piece. Okay. Clean though, Choppy. Yeah, man, I mean, I seh, mi see, mi, all a day mi clean it, mi shine it over again. Oh. One girl did come and mek mi knife pain. Mi did go help him one morning, jam two yam thick, and him come and him rub out fi mi. So mi dash weh likkle rest weh mi have pon it. Oh. Yes. Oh, yeah, so yuh walk round so. Yeah, look, mi a come. Some water mi want. And drink some water first, and cool down, yuh know. Yuh know, okay. Oh. So, Choppy. Yeah. We bring yuh some stuff. Where yuh gone? Mi a get water. Oh. Yuh know, seh dat pepper tree deh, what type pepper dem mi did get. What yuh seh about di pepper tree? Pepper out a di pepper weh him did get. Oh. Pepper tree have pepper now, man. Thirsty, man, di time hot. Mi get pepper fi Christmas with fish. Last year. So weh yuh understand, mi get dat tree deh. Plant it deh. Di tap water it, fresh. Yes, Father God, again, again. Once more. So, Choppy, so we carry some things this morning. Yeah. And give thanks right away. Yes, man, we carry some groceries for you. You have some Ensure and And mi seh, some as we talk bout Ensure last time, mi lie down and mi a seh, bwoy, mi haffi go buy one case a Ensure. Drink one. Oh, yuh seh to mi. Yeah, doctor seh mi fi buy vitamin. Mi couldn't find di paper. Mi nuh find back di paper fi buy vitamin. Seh mi fi buy, drink Ensure. So mi a seh mi haffi go buy one case a Ensure, yuh know, for, yeah, yuh get bad and bad and mi and doctor did seh mi nah treat yuh good, but I nuh treat yuh, mi nuh get it. A two chop mi get, mi get one yah so, and one inna mi head back since mi do di surgery. So mi a seh, mi a tell him seh I chop it right yah so, mi get chop right now so. Yes. I come in one night and dem seh dem a rob mi, mi nuh know. So 12 a dem yuh have, Choppy. I drink one, mek 11. Yeah. Left 11. Give thanks, man. And mi seh, yes, this morning, yuh know, when mi get up, and mi wake up and mi lie down and sleep, mi dream and mi seh, mi dream, I hope I dream. Every night mi dream, I dream some dream since some old lady and some dream mi see mi. So this morning mi dream now. Mi go a one place, and mi over one coconut tree, sit down sideways so, and when mi fi come down, mi fi go so now and hold di coconut tree and come down. So this man mi over deh so, mi a seh, "Then, Father, a how mi really hold di coconut tree after mi, like, mi left over deh so, di coconut tree tall up, yuh know. But mi left over deh so and come pon di coconut tree and mi put something inna mi mouth. And I don't remember what mi a try fi, mi carry down something inna mi mouth. If a phone or, but mi carry down something inna mi mouth and mi hold something inna mi hand and come down di tree. And mi wake up again and mi dream again. Last dream mi get now, mi wake up and mi nuh go back go sleep. Vision, climb one mango tree and shake off some ripe mango. And one bwoy under deh and grab him up and him seh, and dem want to tek him, mi seh, "I hope unu lef fi mi, yuh know, fi see mi, I sick and mi climb di tree." And mi go down deh, mi grab two. Mi get two. Wake out a mi sleep, and dis man weh a ground near mi. Yuh know seh dat dream deh a good dream. Yeah. Dat dream deh, mi seh, a ripe mango. Mi shake off it last. And mi eat one ripe pear. And mi hold two green one. And one man hold two, weh mi and him nuh talk. And mi go in and half, three quarter fish inna one Dutch pot, and him go in deh and eat off some. But a mi and him nuh talk. And mi a seh, "A what kinda dream dis still?" But mi seh, "A good dream." Mi seh, "Anyway, when mi see ripe mango." Yeah, mi seh, "A good dream dis still." A ripe pear. A good vision. And mi eat one a ripe pear. Ah. Believe yuh mi, come like mi haffi go a toilet before day. 'Cause mi seh, mi go, yes, and mi seh, "A wah dis, Father? A wah dis, Father?" Dat's all mi deh pon. Yeah. Mi seh, "Fish and pear. Ripe mango, a wah dis, Father?" And mi deh, a seh, mi a seh to miself, yuh nuh fi eat inna yuh sleep. No. Yuh fi stop it. Aye. Aye, yuh nuh fi sex neither. None a dem deh yuh nuh fi do. Aw, fi mi a seh, one girl come inna mi bed, and mi nuh even bother talk so far, but mi never do nothing. And mi over deh, mi seh, "It's a good thing mi never do nothing, 'cause mi get a vision already," and mi a talk, and one man seh, "If mi did do it, sickness woulda go up inna mi." Yes. So mi seh, "But a weh dis, Father?" At di same time, mi a memba seh di girl dead. Hear mi, but a wah dis, Father? Dat yuh haffi rebuke, man. Mi seh, "A wah dis, Father?" Mi seh, "It's a good thing mi did pray before mi go a mi bed." Yuh know? Yeah. Mi seh, "A wah dis, Father?" 'Cause mi memba, yuh know, mi memba di girl, yuh know. And him used to want talk to di girl still. And spring up deh so, and sometime him used to come over deh, come wash and cuff water. Mi used to talk to di girl, and want talk to di girl, yuh know. And di girl get find one man a Manchester and go on, and di girl dead. And mi a seh, him coming to mi like one a Arville daughter weh down, live down deh so. But when mi go over ground now, mi seh, but mi seh, "No, but a nuh none a di girl." So, yeah, girl, no. Yuh cyaan seh yuh sleep wid mi and mi gi yuh. So yuh nuh get it? No. But yuh go near it. Yeah. But mi nuh get it, mi never. So somebody a watch mi. Somebody a watch mi inna di bed same way. Yeah, angel did deh a watch yuh. All right. Somebody did deh a watch mi. Sure seh yuh nuh do nothing. Yeah. And mi seh, "All right." Mi seh, Yeah, man. "Father." Mi seh, "Boy, give thanks and praise still." Yo, I tell yuh what. Oh. Yeah, I chase him up. Yeah, man. All right, so Choppy, we bring yuh groceries. We bring yuh clothes and we bring yuh shoes. A what size shoes yuh wear, by the way? Aye. Di cock gone. 8, a 9, 9 and a half. 9 and a half? Oh, di shoes a 10 still. 10 good, man. But I think it will fit yuh. Yeah. Yes. So, to bring yuh some clothes, when we finish, we can go through them with you. Yeah. So these things were sent for you by Worrell and CB. They're brother and sister, and they're living overseas. So they wanted us to give you these. Dem label dem fi yuh and everything. Who? Worrell and the CB. Worrell and CB. Company? No, they are a brother and a sister. Oh. Yes. Two people? Yes, two people. Oh, mi think my brother and my sister. So dem send stuff fi yuh. Yeah. Yeah, man. Thanks to dem, man. Yes, man. Just tell dem thanks and big dem up. Yeah, man. Yeah, thanks, man. Thanks, man. Yeah, man. Give thanks, man. This morning, mi seh, man, mi vision, man, and mi a seh, yo, a wah gwaan? See true. Yes. Cause mi did a call one girl fi help mi carry him all, and seh fi help mi. Seh, "Well, mi want money too." So him seh, "Yuh give mi 2 day." Oh. So mi seh, "All right, mi a get one money dat when mi get di money, mi give him, and then if him have it time, mi can get fi mi likkle time same way." Yeah, man, give thanks. So Warren and Worrell. Warren and Worrell. Yeah, Worrell and CB. Worrell and CB. Yes. Yes, give thanks and praise now, Worrell and CB, and long life. Yeah. And happiness inna unu life same way. Absolutely. Yeah. Yes, man. So yuh have yuh Ensure, yuh cooking oil, and yuh stuff and stuff. Yuh nuh waan give weh too much, but everything is there. And yuh beans, 'cause yuh always seh yuh like yuh beans. Yuh seh yuh have yuh beans and stuff. And a pot, yuh know, since morning mi drink one likkle packet a bean soup. Oh, yuh mek bean soup? Mi seh get a sweet potato and two piece, one cup a yam and drop in deh. Oh. Yesterday, and mi drink last night, and mi get up this morning and hot up it. Yes. And drink some and go over bush. Yuh see, so mi seh, mi give thanks again, man. And give thanks fi everything, yes, man. 'Cause God a God, man. Yes, absolutely. So see yuh bag here with the, yeah, clothes. Thanks. And yuh shoes. Yeah. God a God, man. And this man mi bag, man, and mi seh, yo, man, if I even a man a try something wid mi, man, a God a God, man. Yeah. A nuh man mi a deal wid, man, a God himself, man. This man, mi see mi seh mi a dig yam, mi a search it up, seh yam, and mi go to one part, mi nuh see no yam, but seh see it, from November, from November mi work wid one man, yuh know. And di man seh him a go buy, him a go gi mi money and him nuh gi mi no money. And mi seh, buy some fertilizer, carry come fi mi. Well, now mi nuh get it, mi nuh get di money inna di fertilizer yet, yuh know. Yeah, so, mi nuh seh nothing. If somebody remember mi still, man, weh mi work for. Give thanks, man. Yes, you are welcome. Yuh know seh di man, and di man, den mi did look 50 yam gi him, yuh know. And mi seh, man, mi haffi tek di rude man car go down deh. And mi get di 50 money. One a mi cousin seh, tell one girl seh, di man coulda gi mi whole a likkle money, man. Di man coulda gi mi whole a likkle money. And I think him nuh know weh him a deal wid. And mi rent di man one piece a ground spot up deh. And him, from November, him nuh come back wid no more work, man. I seh, yam up deh. Nuh plant yet, and mi a seh, man, a because yuh owe mi, but yuh nuh come work di ground, yuh know. Come work di ground, 'cause weh mi a go get fi mi rent money? And next 4 months from now. Now we hear yuh now, man. Eh? Him a hear yuh now. But if yuh hear, next 4 months from now, him fi pay mi rent. And mi seh, mi waan see if mi can get likkle block or something fi work pon a likkle place, 'cause yuh see, through mi up yah so and it so far and a mi one. Mi seh, bwoy, mi da waan one likkle neat likkle room down deh so, yuh know, for mi deh yah so and earthquake shake. And mi haffi run come a di doorway yah so and seh if anything, mi jump out, yuh know. 'Cause how yuh house sound, yuh see mi? Yuh understand mi? Mi a seh, so mi a seh anything can happen still, and yuh can, yuh sleep and anything can happen. Mi seh, bwoy, yuh want one proper likkle place. Yes. Fi live still. And mi son come and him a go help mi. Yeah. Him a do mason work and seh, okay, man dem come and gi dem back di time. Okay, okay. Dig out di foundation and just sitting. So when yuh plan fi start? I will, as fast as I get likkle more mall fi come, when mi pay for already same amount. And see steel deh. Yes. So, cement now, and mi seh mi have 20,000 a bank, yuh know. And mi seh might be mi haffi go tell him fi tek it out and buy di cement if anything. Okay. Tek one 15 and mek up and buy cement. So, him a seh mi nuh fi worry bout di block yet. But mi haffi worry still, 'cause him seh, but di block can come last, because when we dig di foundation, him want fi cover it up. Mi seh mi know. So dat mi a provide fi di cement fi dat. This what yuh building? One room, kitchen and bathroom? Seh him a build one room and bathroom, but mi a tell him seh fi line out likkle more and mek it tan pon di back. Dat's dig di foundation and mek it stay dat same time. Yo, mi get money, mi can buy block and something and tek time. So yuh can just tek dat deh part out a di foundation and leave it. Yeah, yuh understand? Yes. But him seh a finish up and seh him can go up wid one room and di bathroom. So, yeah, mi seh anything or anything, seh, but tek time gwaan. One a mi bredrin seh, mi see one a mi bredrin have mi ting fi lend mi 50,000 till next year. And him seh yes. Next year, this year a just start. This year, this year. End, oh, yuh from last year, yuh tell him? Yeah. Oh. No, since January mi see him. Oh. End a year, end a year. So that's a December. Yeah, okay, okay. So yuh know, dem seh mi come fi December, so if anything yuh want mi, mi save up that thing. Okay. Yuh understand? Yes. Sounds like a plan. Yeah, yeah, man, because, yuh know, yuh know, tell dem everything still, but mi know it a go. Look, when mi a come down wid di two piece a yam deh, yuh see mi a come down deh. Mi a seh, "Look here. Yuh know seh mi mash up some nuff likkle money weh mi shouldn't a mash up." And mi seh, if mi did a bit talk one likkle room, yuh know, mi wouldn't mash up dem money deh so, yuh know. Mi laugh and fi done mi likkle, yuh know, yeah, convenient. Yeah. Yuh understand? So yuh a reflect. Yuh understand? Yeah, man, mi a plan inna mi brain, yuh know. Yuh haffi talk out, yuh haffi plan inna yuh brain, 'cause true, mi nuh have everything ready. Yes. Mi shoulda haffi plan inna mi brain. And mi a seh, a mash up a couple likkle dollar, mi coulda save it. Pon it for, alright, $25,000 coulda buy 15 bag a cement. And yuh mash up $25,000. Yuh nuh have that again. So if yuh buy that, and it coulda, my, because it coulda buy a door too. Yes. Yuh understand? So, mi have mi likkle plan. Yes. And when time mi get di money, dem mash up so fast, so mi have mi likkle plan seh. Alright, so nuh bother talk out too much a plan. Mek yuh plan stay inna yuh brain. Yeah. Yeah, yuh know? Yes. Same so mi seh, man. A seh mi nuh, a really haste miself, yuh know. And a rush, yuh know, fi mi nuh see weh money a come from. Yes, but yuh a plan. Rush, yuh know. But mi a plan and tek yuh time. And tek time. Seh, yeah, yuh can see, but yuh a dig yuh mill, and mi seh mi a dig dem this year again. Yuh seh yuh can see, but yuh a dig it. Mi a dig dem this year again, yuh know. Yes. Yeah. So how di pain in di back? It nuh too bad? It nuh too bad. So mi tell yuh seh mi grow it up in waist now, that's true, some gut and some cup. Yuh see, true, mi nah, when mi step, mi nah siddung when mi a step good. Yeah. Yuh mek some bad step nuff a time. So if yuh nuh have piece a stick, and mi carry digging stick and tek it, tek di digging stick, feel go over. But fi just tek up di stick and a walk wid stick and put it down, yuh pull out stick and yuh can't find it again, so yuh just walk, see weh yuh can. Yuh can't hold it inna yuh pocket. Yuh haffi go break it. Yuh see one weh can't hold inna mi pocket now? It mash up. It mash up. Di one weh somebody cut. Yeah, and then cut one piece. And mi can't kill di cane go a bush. No. So look here, this yam that yuh digging now, a yuh one did plant, dig yam hill and stick it out and plant and everything? Yeah. It look like yuh never get as much fertilizer. True, di man dem fi gi mi money. Yeah. Never get much. But dem come big though. Yeah, oh, mi find couple out a one front part, that's why dem real fat. That's why fertilizer two time. Oh. But it balance to 300, di lower than, yuh know, mi seh, mi go out a one part and a dig and a come out and mi go some head part, mi see so mi fold up, mi hold up di back and she just tough. Mi hold it back and come back which part mi find it two big piece. And then mi find it, find couple piece deh so. Okay, okay. Yuh did good though, man. Yeah. Over deh so, mi catch a likkle money and fi buy this, dem, and if mi nuh see Ziggy before, so mi seh mi mash up some fi Christmas. If mi nuh see Ziggy half thing, then time the trees a man a work and live pon him own. Yeah. Mi da get likkle further. Yeah, but memba seh nuh fi talk out too much a yuh business. Keep it. True, man. Yes. Man, I go back for it still if God help mi still. Yes. Yeah, man. I give thanks, man. Yeah, man. I go back for it, man. Yeah. Oh, wow. So who a go call di man fi yuh fi come pick up di yam? Him tell mi yesterday seh mi fi, mi see yesterday seh mi fi Oh, dig it, him a come. Come for it. Okay, so yuh nuh haffi call him, him will just check yuh. Aye. Mi have yuh number, yuh want it? Mi have yuh number, mi head. But yuh nuh have di phone? Yuh have phone? Mi nuh have no phone. Nah, man, mi have yuh number, man. Oh. 88. So yuh ready for him? No. Oh. Him come. Okay, okay. Oh, yeah, so tell mi fi yuh number now. Eh? Fi Ziggy number? Fi yuh number. Fi mi number. Fi mi number, di phone freeze wid di number. Oh, so yuh freeze wid di number, yuh nuh memba it? Memba, yes, but a di 72, 72, 723. 723 02 13. Oh, okay. But nuh wrong if yuh nuh remember yuh number, yuh know, 'cause a nuh yuh supposed to know yuh people dem weh a call yuh fi know yuh number. Yo, mi a number, yuh know. Mi a number inna mi head like yo. Like yo. Yo. If yuh gi mi yuh number right now, it cyaan come outta mi head. And yuh have good memory. Even if mi nuh call yuh. Market man used to come already, mi go a doctor already, him come thief fi plantain. And mi know fi him number right away, same way. Anybody mi go, a him, mi have number, man. If yuh gi mi number, man, number cyaan come outta mi head. Yeah. Yuh have good memory. Mi a tek call some people one time, mi laugh, mi seh, "Nuh waan hear number, man, mi gi dem all 10 number." Yeah? Mi a number one fi one bredda, one bredda never come up deh fi how much year, over 20 odd year, and number deh inna mi head same way. Before mi do surgery, a more than 10 year now, and mi know Miss Bev number now a shop. Yeah. Same way, mi gi her since lately, mi remember mi gi somebody. And it connect same way. Oh, wow. 'Cause people first time used to depend on dem memory fi remember phone number. Yesterday, mi want to dig in tick and mi, the right, mi did have it somewhere, so mi carry come in, and mi stand here, so mi seh, a was a long time mi nuh dig no yam, yuh know. But mi did have a digging stick here, so mi nuh know weh it deh. Yeah, mi, I know somebody gone wid it, but mi use it, but a weh mi lef it. And mi did deh and mi a think, I seh, I wonder if I was a one. Mi seh, weh mi a go fi find a digging stick? If mi nuh have a digging stick, mi cyaan dig piece a yam. I want bun a stick so it can, it strong. Yeah. If mi a dig so yam, mi nuh find it, it tek mi one whole time fi look for it. And mi deh and mi a seh then, a weh mi do wid di digging stick? And mi run through mi head, run through mi head, and mi a seh, yo, yuh know seh I did go down deh so go dig, I cook some soup and I go look two cocoa. Alright, like cocoa root deh. I go down deh find, yuh know. Yeah. Yeah, man, so hear mi, oh, yuh see it. Dem dream weh mi a get. A nuh mi brain a go. A vision mi a get. A vision mi a get. A mi vision yesterday, and mi seh I win all some money. Yeah. Vision see one lady weh mi used to work wid before mi along a Verada, so, yuh know. Yeah, Miss Berris. Yuh know Miss Berris up, yuh know if yuh nuh know Miss Berris. Go see dem granny. And mi vision see him, and mi vision see Bonzi. And Bonzi nuh talk to mi, yuh know. Up here dead people dem deh. Man, I see dead people since. Yeah, man. Yeah, dream see too much dead people now, man. That's why mi a seh mi know seh a nuh mi brain. 'Cause mi see, mi a go down deh and mi find, mi seh, "Babe, memba seh deh tick deh." And mi seh, "Oh, yuh see, seh a nuh mi brain do, a vision mi a get." Mi vision since last week, how mi a go back a school. Mi and one young bwoy and one young girl inna bed and one handsome weh dead. Yeah. And mi buy some coconut jelly six and put three inna mi bag. Mi seh a coconut water mi a carry go a school. So mi tell dem seh, mi seh, if unu want, mi buy six, mi lef three over a shop. If unu want, unu can go over deh go tek put inna unu bag. And mi go, mi go, mi go, mi get up and mi go a one place. And mi walk go a one place and mi a tell dem seh a one field mi go inna, yuh know. That might be a doctor medicine a mash mi up still, yuh know. Babylon medicine a mash mi up. So yuh did continue fi tek it? No, nuh tek no more. Yuh nuh tek no more? No. But yuh feel better, yuh seh? Mi feel likkle better. But mi never used to tek, nuh care what mi get mash up and chop up and this and go doctor and come back, mi nuh tek no medicine, yuh know, 'cause mi can't manage it. Yeah. Somebody seh it's the wrong dosage you were taking. Can be. Because the paracetamol is good, so you shoulda did take, it's the two that you shoulda been taking, but remember, it's just one you did take. Yeah. So that's why. And mi tek two. After one day, 2 day, mi tek two more morning. Mi seh, how dem a vision yah carry mi, mi nah go pon it so. So morning, mi get up and mi eat and mi tek two. Mi seh, alright, di day long and di night long. So mi tek two. And di other day, mi get up and do di same thing, mi tek two. It balance in deh now, mi count bout 17 in deh. But a two, three times per day you shoulda did a tek, yuh know? Yeah, but mi nuh, yuh just a tek, oh, yuh just a tek two fi di day. Yeah, mi nuh tek no more, yuh know. Oh, okay. Dat too much fi mi. It too much fi mi brain. Mi feel seh it too much fi mi brain, yuh know. Yuh feel seh it mek yuh a dream? I feel seh it a carry mi away, yuh know. Oh, Lord. So mi a tell yuh now, inna di dream vision, after mi seh mi a go a school, yuh know, mi go a one place now, mi go. And mi walk, go inna one field, yuh know. And see some tree bout tall a dis a height yah bout. Well, one woodland a hitman gone so, man. And mi a gi some, I mean, if I seh people dem, mi and dem deh inna bed, but mi a gi dem some recipe a medicine. And mi a tell dem seh, "Look yah, a 60 medicine inna di bush. In yah so. A 60 medicine in yah so." And when mi a gi dem medicine, gi dem so, mi a walk now and mi a show dem. And when time mi show dem, mi seh, mi go buck up one chain. One piece a chain like dis, and mi a seh, it good fi lock up mi door. So mi a draw, mi draw yah, so mi draw yah, so it a come, a so it a come, a so it a come, it nah stop come and a pack up. And mi a seh, "A wah dis?" And mi seh, one big man, fat man did deh, and mi seh to him, man, seh, "A wah kinda chain dis, a man? How unu see dis a chain and nuh tek up it?" Him seh, "A Zion chain." Him seh, "A Zion chain." Mi seh, "Wah yuh mean by Zion chain?" Him seh, "A Zion field, yuh know. A Zion field, a Zion did have dis a field. So a Zion chain, so mek it stay." And mi seh, him seh, "Zion dead. A Zion chain, so mek it stay." And mi lef it. And mi start gi dem mi recipe, yuh know. And mi gi dem and mi seh, "Yuh see da bush yah? Pick it," and mi pick di bush and show dem. So mi seh, "Smell it." Mi seh, "It smell nice next to mint." And mi seh, "Alright." Mi seh, "Yuh think a joke? Bruk piece gi mi." And mi bruk piece and chaw it up and step up pon one place like yah so. Mi step up pon one place like yah so inna di field. And mi seh, "Taste di bush." And mi seh, "Smell it." And mi chaw up di bush, yuh know, chaw up di bush, yuh know. Bush bitter, yuh know. Taste bitter. Taste stain up mi mouth, and mi, yuh know, so mi, yeah, when mi wake up, mi seh, "Anyway, mi get it. Mi get it. Mi get di medicine." Oh, okay. Mi seh mi get di medicine. 'Cause whenever mi go a doctor still, as mi a tell yuh seh, a dem dream and dem something deh, yuh know, mi nuh tek no more medication. Somebody ever deh fi put something inna mi mouth. Oh, yeah? Yeah. Somebody ever deh fi put something inna mi mouth inna mi sleep. Yeah, yuh have to rebuke dem, man. No. Then if yuh get something inna yuh vision, inna yuh mouth, a medicine, yuh know. Yuh nuh fi eat and drink inna yuh sleep. Who tell yuh dat? Yuh nuh know dat, man? Yuh nuh know dat? But medicine a medicine. I'm saying weh deh inna medicine bush. And mi a tell dem seh 60 medicine inna di tree. Mi first mi gi dem vervain, changback, sarsaparilla. One root mi couldn't memba, di wood root. If a wood root, mi a try memba, mi couldn't memba if a wood root. Briar. Briar. Yeah. Sarsaparilla, blah, seh, yo, see deh. And mi a gi dem king of di forest, and mi a gi dem bush, all a di good bush. So a cyaan wrong. Oh, yuh seh a good dream. Yeah, I seh a vision. Oh, okay. It's a medicine. Like, mi nuh fi tek no more a di pill dem, then mi fi get di medicine, it haffi wash mi out or back something then. Oh, okay. Mi seh dat, mi nuh know. Yeah, yuh seh. Yeah, mi seh dat, yuh nuh know. First time mi tell yuh seh, when mi chaw up di one, mi bitter. And mi step up pon one place like a run, so like a, inna one, like a, yuh know, like a di porch dat weh dem pray pon or so. Like mi step up like dat, seh, yuh know, mi step up, so mi chaw up it, so mi chaw up it and mi taste it. Yeah. And mi pick it out and mi seh, "See it?" And mi a tell yuh seh a good medicine dis. Right, so mi nuh know. But mi seh dat. Yeah. Yeah, so mi deh and mi feel sick. Go so boom. And a man go so boom. And gi mi a spoonful a frankincense and myrrh. Inna yuh dream? Inna mi vision. Oh, okay. So mi a seh, and yuh get better? Yeah, mi feel better. Oh, okay. So mi nuh, yuh see dat, when dem gi mi frankincense and myrrh, mi go buy and drink it natural. Okay. Yuh drink it already? Just drink, boil and drink it. Oh, yuh boil water and drink it. Yeah, nothing, just drink it, boil water and just drink it. All right. Yeah, man, nuff time. One thing now, a one mi fraid a. Mi fraid a one weh pack mi mouth wid some froth. Several time. Pop mi mouth, pop mi mouth, mi haffi have mi finger a dig out it so, a dig out it so, a dig out it so. Di fraud tight and mi haffi a dig out mi mouth, dig out it outta mi mouth. Mi fraid a dat one deh. Which one? Dat deh. Dream. Dat is, mi get, mi nuh know. So, mi go so now. Last time now, mi get it now. Last year. Last year bout August. So it's a dream yuh always get? Yeah, often dat one deh, often. Often. So last year August when mi get dat now, mi seh, eh, I check it out then. So mi seh mi a check it out inna my memory now. Mi seh, yuh know seh a somebody weh mi eat from dead. Yeah, yeah, when mi, yuh understand? Yeah, mi regular eat from dead. So mi a seh, yuh know, mi seh, okay, I see yuh know dat. And when mi realize, out di road one day and when time mi look, mi hear one youth come and him seh, "Ray, Ray, Ray," and him seh, "Who dat?" Him seh, "Father, him father dead. Father Rev dead." Yeah. And mi seh, "Okay, a Father Rev food mi a eat. A Father Rev a put di food inna mi mouth." Oh. Father Rev used to give yuh food? Yeah, mi Father Rev used to, as a Rasta man, dem time, and we used to cook and eat together and pray and chant and burn we weed and something, something. Oh. So mi listen now, next 2 week or a week after dat, a week after 2 week, a Father Rev come dead. Mi seh, "Oh, so yuh see it, yuh see seh a somebody weh mi regular eat from." It's like still a memory eating. Yeah. So mi a seh, "Yeah," and mi seh, "See it, mi dat know, mi know dat now." So mi still nuh love dat one deh still, 'cause it's too tight. So yuh choose which dream yuh love, 'cause sometimes yuh seh yuh get something inna yuh mouth inna yuh dream, and so yuh choose which one yuh like from which one yuh nuh like. Yeah. Oh, okay. Mi choose which one mi like, yes. Because, yeah, because yuh see. So some a dem yuh feel like a good dream. Yeah. But mi seh mi choose like dat, di dream a nuh good dream. The one with the fraud. Pop up mi mouth with di open fraud, tight fraud and something. So mi seh it's like, yuh know. Yeah. Yuh know, taste and nuh taste and nuh, nuh, cock up mi mouth with di mouth ram up. So mi seh dat one deh nuh good. Yes. And dat. But mi a go back and seh, somebody weh mi used to eat from. Dead, yuh know, so it still a give mi food. Okay. All right, Choppy. Yeah. We a go leave yuh now. Nuh eat from dem again. Nah eat from dem, man. Mi nuh want nothing from dem, man, again. Ask God fi get discipline inna yuh sleep. Yeah. So yesterday. Yuh have discipline. Yesterday, after mi get di vision dem yesterday so much, so mi out di road and right a Pinchy Gate, a Dwight Gate, and mi, so one youth a talk and him a seh, well, rise and fall and something, something, and dem a talk bout, and him a seh, and mi a seh, so mi see mi go butt inna di argument wid dem, and mi a seh, mi a seh, sometime yuh a get some dirty dream before yuh seh a God yuh fi dream, see. A tell yuh things or do things to yuh. Yuh know, fi dream certain kind a dream, yuh know weh dem a come up pon mi fah. A God yuh fi dream, see. Yes, dat mi seh to dem yesterday. Okay. And of course, yes, a God yuh fi dream, see, a do something to yuh. Or give yuh something, or do something to yuh. Yuh know, fi see, yuh know, old dead and, yuh nuh know. Well, old dead a good, well, still, yuh know, weh yuh call dem now? Yuh, old dead. Ancestor. Ancestral dream. Yeah, ancestor dream. Ancestor still a good. So dat a good dream? Yeah, ancestor a good dream. Somebody guide yuh. Mash up any plan. Mi nuh think a good dream dat though. Yeah. 'Cause when dem dead, dem dead. Mash up any plan, any plan. Somebody a plan fi hurt yuh. But yuh just seh a God yuh fi dream, see. Yeah. But a Father mek dem work wid yuh, yuh know. A Father mek dem work wid yuh, dem nuh just work wid yuh so. 'Cause, alright, look pon, look pon, look pon, look pon Miss Berris. How long now Miss Berris dead? A more, mi feel a more 30 year now, 'cause mi lef her so, Papa Ellen dead more 20 year. I know. And di woman dead more, Mi see some one 20 year or one 25 year. Mi seh him gi mi a potato, him gi mi a potato yesterday morning. And tell mi seh Goosey dem rent out land to some people and di people dem gone a foreign and him seh, "Crash off a potato yah." And mi go inna di ground. And mi crash off di potato and see head so. And him seh, "Crash it go down, man." And when mi dig di potato go down, a one potato about so and about so. Di potato drop pon mi about nine time how di potato heavy. About nine time potato drop, how potato heavy, yuh know. And mi nuh know. Last night, yesterday when mi deh and a go run di soup, mi seh, "Yuh know seh yuh nuh love yam. But one likkle piece, right now, mi put one piece a yam inna di pot, cut inna four about so, and it inna di pot now." And mi seh, "Yo, yo," mi go so and mi find couple gungo and mi pick di gungo and come shell it and mi seh, "Yo, go," mi seh, "Yuh waan go get one potato come put inna di pot, yuh know." And mi go over di ground wid it and mi find one potato about 2 pound. And a it mi eat and satisfy. A it yuh dream, see? No, so, alright, good. So a it mi seh, cause it deh pon mi mind seh go look di potato put inna di soup, yuh know, cause yuh nuh want yam and yuh want something fi mek it kinda, yuh know? Have likkle body. Yeah. And mi go over deh and find di potato. And mi seh this morning when mi get up, mi seh mi fly a toilet. And if mi a fly a toilet, mi a seh, "Yo, a wah a gwaan?" Mi seh, "Something like something did inna mi, man." Hear mi when mi siddung pon it, mi seh, "Feel wash out a mi now." Same so mi seh, "Feel wash out a mi now." Mi go a toilet and mi belly soft. So mi seh, "Feel wash out a mi now." Mi seh, "Alright. Might be, hear mi, alright, might be dream dem wi squat down." Squat down now. Then mi a tell yuh seh when time, mi nuh know wah dem thief, yuh know, a come hide inna mi house, yuh know. And dem hide this inna mi house, and a pay police, and mi seh, "Di man lick down di police woman out deh so, man, di police woman bawl fi pain." And a fly mi fly, yuh know. Dream again. Yuh dream seh yuh a fly? A fly mi fly, yuh know. Dat a nuh good dream. Mi nuh know. A best. A nuh good dream. Well, if a nuh good dream, a somebody waan do mi something. Cause when mi just do surgery, mi most fly, mi fly, mi fly out. Mi fly from yah so straight to New Road, all a carry steel. Yeah. A carry steel pon mi shoulder fi mek house, all di light wire dem and mi keep sure. Inna mi dream. A fly. A fly. Oh, wow. Yuh know wah mi seh? Keep sure people stand up and watch mi. And first thing mi, when mi fly from yah so and go out, di first place mi stop a right up a Aunt Miss yard, mi fly and go up pon di veranda. Before him dead. Up a Aunt Miss yard. Dat mi tell a man, right. And from mi fly, mi fly go to straight to New Road. A fly and a carry steel pon mi shoulder. Mi go inna place, siddung, and mi a fly and a keep sure proud a people a look pon mi. Mi did tell Mus one a di time and Mus seh a nuh good dream. Mi vision all already. Mi vision already see one hole a go on so wid mi, yuh know, a send mi down inna one, a send mi down a wheel fi, di place, a wheel fi, and mi go so, yuh know. A bar, yuh know. A bar, yuh know. And spin mi down inna di hole, yuh know. Yeah. Mi seh dat a nuh good dream. Mi seh dat a nuh good dream. Nuh sound good either at all. No. But still, dem cyaan do mi nothing again. Cause mi vision when mi 50, when mi 65. When mi 65, mi vision see one man. Dem, like some pair woman plait dem hand so. Right round mi mek one ring. And mi stand up inna di middle. And one man come from nowhere. And di water out deh so. And di man lean go down so, yuh know. Go, lean down so and touch di water and come and lean and go right round mi, yuh know. Right round and round mi and a wash mi wid di water, yuh know. And mi realize di man seh to mi seh, di man seh, at a September 23 when mi, di 23rd a September when mi a go 65 di night. And him seh, "A today a yuh birthday." Today yuh born, today yuh birthday, 23rd, yuh know, as I 23rd, no, birthday 24th, yuh know. And him seh, "A today a yuh birthday." And a wash mi right round and round. Oh. Yeah. And mi seh, "Oh, dat a one Buddha man." So mi call him, mi seh, "A Buddha man." Mi cyaan forget. Mi a tell Baby Jean, 'cause Baby Jean born di 23rd a September. Oh. And mi a, she a talk, and mi a show him, and mi a show him vision. Di man tell mi seh, di man tell mi seh, "Today mi vision." And mi seh, "Yes, yuh know seh a true, Baby Jean." Because first time, when time, first time people born, wi a center, a head clinic wi go go. Register. Register. So him nuh go. Him seh day when mi born. Yeah. So yuh go any other day. So then just when any day yuh go, a dat day dem a go write up. Oh, okay. So mi seh 23rd, dat a right day. See him so. So mi seh, mi a So when yuh celebrate yuh birthday on the 23rd of September? Yeah, yeah, since dat, well, mi nuh celebrate nothing more so, yuh know, but since dat now, mi da seh a 24th still, yuh know. 24th mi ever have. Yeah, okay. Birthday. But dat it come, vision come and show mi seh a 23rd. Okay. Yuh understand? Seh a 23rd. So mi always seh, yes, a 23rd. Yeah. From mi get dat vision, a 23rd. And mi a seh, well, if I seh yuh born di 23rd, di next day dem wi register yuh. And plus a rain di time, September, all mi time deh. Okay. So yuh haffi go out, mama and papa nah go out, mama nah go out go register it same night. Yes. Nah rain, but go di other day. So mi seh a same so yuh go. All right, Choppy Brown. Yeah. Yuh go leave now. Yes. Oh, well, like yuh plan fi wi, yuh know. Mi nuh know, it come up. I mean, it come up, it come up. Yes. It come up. And mi shoulda seh, and mi shoulda seh, as mi seh, God a God still. Yeah. I give praise, thanks and praise. And Yes. Yeah, every time. Yeah, man. I'm ever give thanks and praise. And mi thank fi everything who send. Yes. Everything who mi get and from who mi send. Yes, man. Yeah, mi, All right, guys. Fi dat same way. I'm glad mi can share with somebody same way. Yes. I'm a one and sometime, like a girl dat seh, "Yeah, inna yuh house a night time, yuh a pure talking yuh talk." So mi, yuh know, if dem come round mi place when mi a, I mean, yuh know. 'Cause mi siddung pon spot, mi siddung inna hall deh so. And mi bun couple spliff and mi done chant done and mi done chant done and mi go down by mi bed and all di next 2, 3 hour a see mi deh pon. Mi, yo, mi nuh know. And mi know a nuh mad mi mad. Yeah, but mi haffi give praise, talk, yuh know, and mi haffi satisfy myself with talk. Yes. Yuh see it? And mi, so like how wi deh, so mi share with yuh same way, so. Yeah. And mi have more share. And mi seh mi a buy one phone. And mi a buy one phone and mi a put one story pon it. Yeah, because mi go through it, yuh know. Mi go through it, man. Yeah. Since yesterday or this, or last night, if a nuh last night or night before, mi seh to miself seh, how mi did seh, Father God, nuh waan tell no lie. But mi know seh, mi seh, mi get something like 11 chop or cut, 11 chop. Mi seh mi nah put two in deh. Mi nah put two in deh. But mi bredda, when mi a 6 year old, mi bredda drown inna one Troy. Inna Troy, him go a school and drown inna one school back. And mi bredda, mi and mi best bredda. And right out deh so one, yuh can, if yuh search di ground, yuh can find one. The tomb? No, one jackfruit tree. Jackfruit tree bare from up so come straight pon di dirt. When mi a youth, 6 year old, mi see it down pon di dirt. And mama dem gone, papa dem gone, a 13 away up to Saint Seek, mi talk miself, Saint 13 away round. And wi go round and bredda find jackfruit and share up it gi wi. And mi go round, mi go round, everybody go round. And when him go up and come down wid di machete, I don't remember if a dat foot yah. See top pon di top a it. One mark deh pon it. If a nuh pon this yah, a pon this yah one. But I don't remember. One a it foot top chop. Machete, one open guard chop di jackfruit through it and chop it foot top. Mi know seh a nuh spite mi bredda do. And mi have a next bredda now, when mi about 7. Him go up deh so. And work pon di ground. Never drink no tea and mi grow up deh, mi father be pay cane inna di land. And when dem kind weak, and mi nuh drink no tea and mi go up deh and him a dig yam hill and him seh mi fi help him. Weed one likkle spot fi dig one yam. Him seh, "Yo, mi nuh drink no tea yet. Mi want something fi eat." Mi a go cut one likkle cane. And as mi go so and hold di cane to blow, man fling him machete inna mi. Man fling him machete inna mi, yuh know. And man fling him machete inna mi. A yah so it ketch, buss one, I believe a dat it, right in yah so it buss. When yuh look pon it, it cross his foot, it cross his part a one a dem. When yuh look pon it, yuh see it kin over so like when time yuh a young hog yuh kill and yuh see it pork. It have some, like some grainy, grainy inna it. And him man carry mi come right down one mango tree down yah so. Pon him back and seh mi must go and tek time go on now. And him seh, "Wah do it?" Him tell him seh, "Mi machete jam up and mi tek pon him back way." Things weak, yuh mean, yeah, mi wanna talk as mi seh, yuh think as mi, and mi seh, I'm a 16-year-old now, him tek mi from down yah and carry mi go a town and seh him a go look. Him a carry mi go work. And mi have bad recommendation a school. Cause di teacher a beat mi wid stick fi go look good fi him husband. Miss Milford. Mi seh, him carry mi go, and mi seh, him seh, mi nuh get no work. So mi seh, mi waan go back down, cause when mi down a country, mi work every day. I have money, I have food, I have mi girl dem. Mi a go back down, cause mi up yah, nothing nah go on fi mi. And mi go siddung under one tree root, and him come and lick mi again. And mi seh, yo, mi bruk one bottle and stab him, and stab offa him, but it never hurt him bad, but it stab him. And mi seh, come camp, mi seh, mi waan go back a mi yard. And mi lef and go over mi father baby mother and get one $3 from him and come a country. Him carry mi come a Half Way Tree. Dat a yuh brother? Oh. Him carry mi come a Half Way Tree and mi tek bus and come down. Him put mi pon bus and send mi a Mandeville and mi come down. Oh, okay. And mi innocence weak and mi seh all to wah a gwaan a him a mi best. Mi spirit tek inna mi best brother. A him mi spirit tek. A him still do mi something and a him, and mi still spirit still tek. And mi, up to seh mi go out a road and mi a seh, yo, mi waan talk to Alden, yuh know. And mi waan talk to Alden, but mi nuh have him number. Yeah. And mi seh him a mi best brother still. Yeah. Alright. That's life, yuh know. Yeah, man. And mi tell yuh seh mi get chop. Only dem two chop weh I tell yuh bout now, weh mi seh dem two chop now. Mi nuh put dem pon file. When mi seh mi da go to a phone and put it, but mi get some chop inna myself already. That's all, yuh know what? That's all, mi dead already and dead how much time and God still have mi fi himself. No, mi a chop out di whole a dis a shoulder, yuh know. Chop mi inna mi head yah so, yuh know, years before, yuh hear when mi hang down so, yuh hear one sound go. Years before mi head get better, yuh know. That's when you were, oh, how old? How old were you then? Oh, about 20. About 20, since about 20. Since mi a work down Veranda. About 20. And mi start down so 19. You were in a fight? No, yuh waan see a some, mi go up a mi friend dem, Goosey dem, and Tony seh mi fi follow him go up di road. And mi have two knife and follow di bwoy go, follow him go up di road, and mi nuh carry no knife, mi have knife, mi da kill him. Cause him chop mi, yuh know, and mi lick him down and tek weh him machete, yuh know. Him chop mi yah so, yuh see shoulder yah so, it a gi mi bad vibes wid di pill. And so when mi sleep and hear, it a go jerk mi from yah so come up. And it a gi mi bad vibes. Yeah. And mi seh, since weh mi seh, mi ask Althea if him know Doctor Davis, him seh no. Him seh Doctor Davis tell mi seh a side nerves. Oh. Oh, Doctor Davis is deh Ulster Spring. Yes, him seh a side nerves. So mi seh, when mi go a doctor and mi check him, him seh a side nerves. So yuh see chop right yah so. So yuh see through mi fall down over there so. And jerk up di whole a right yah so now fi hand bar mi so, so it a hurt mi from yah so come to yah. So this a di chop. Oh. So it get a, yeah, it get a bad jerk. So it seh night now it tek mi. Okay, so it's feeling better now though? Yeah, yeah, it was couple pain, but mi still 90 wid one, two something mi have deh, yuh know. Yeah. But whole a right yah so hot same way. Cause mi a seh, oh, it feels, it hot, di whole a yah so hot. But it nuh hurt mi. But mi just feel it hot. Yeah. So it like pain when mi go through in night now. It just give mi one time a day. Cause mi go a doctor for it. Mi tek care go a doctor for it, yuh know. And doctor, inna night, seh, bwoy, seh chop mi, mi a carry go over deh, Spalding, inna night. And when mi go, doctor seh nothing nuh do mi. Test mi everything, seh nothing nuh do mi. Seh go do a heart test over Spalding inna morning. A morning mi go up and do heart test, heart test nuh show nothing. So mi know seh a dis affect mi. Okay. And dat, what di bwoy fling machete inna mi side yah so again. Di first, second chop dis. And fling, fling di machete, machete just jump out. Yo, blood bleed like hog. Two big rag like, yo. And di same man deh weh chop mi up wid deh, him chop mi in yah so again. Oh no. 2 year and 6 months mi siddung pon stone out a wall, out a stone. And him same one come back and chop dis hand again and lick mi wid di rock stone a face. And mek mi a see weh mi a see right now, see. Mi go through nuff ting, man. Yeah. Nuff ting. Yeah. Dem lick mi down a road wid rock stone, all dem sitten deh inna night. Park a ting call rob again. Come back and get chop down deh so pon rob again. Seh dem a rob, somebody waan rob mi again and all dem something. Yuh know. Yuh go through a lot. Go through a lot, man. But mi just give God thanks still, yuh know. Yeah. Mi seh Father love mi, so. Yeah. You're still here, brother. Yeah, yeah. Yeah. Yuh seh Father love mi, so yuh see, Father love mi. That's all that matters. Yeah, yeah. It nuh matter about di man who hate mi. Yeah. Yuh see mi? Yeah. All right. Yeah, man. So we a leave some a story fi next time. Yeah. All right. Yeah, man. Yeah, leave some fi next time, man. Yeah. So mi go down center and dem, and mi a tell dem seh what happen to mi, and dem a tell mi, mi must do somebody something. Why? Why it happen? So mi seh mi just put it pon dis and show a man seh mi nuh really do a man nothing. Yeah. A man cyaan tell mi seh mi, wah mi do yuh. A one man mi ever damage, and a him cause mi fi damage him. Yes. And mi coulda kill him too. But di good mercy a God seh, oh, thou shalt not kill. Thou shalt not kill. Yeah. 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 All right, guys. Yeah, cause mi put in mi ratchet corner inna him belly and seh, yo, pull out yuh bloodclaat tripe. Lord Jesus. And him seh, do wah yuh waan do. Cause true him feel seh him bad and tough. Him seh, do wah yuh waan do. Mi seh, it's all right, okay. Mi just draw it from under deh so, right in front a him mother. Draw it from under deh so and just So, mi seh mi a nobody fi a nothing, cause when mi hold mi chop it back a piece a wood. A like how mi cyaan see again, mek it worse. And if a one mi a go gi it. So mi just nuh waan mi and nobody have nothing. So mi just try fi to miself. Yeah. Yuh understand? A more woman company mi more than a man company. Yeah, mi more to miself. Yeah. And if mi find seh woman a go over mi to mi, just love him. So yuh better yuh stay by yuhself. Right, so mi just stay to miself. Okay. And give thanks and praise, yeah, yeah. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. A bless yuh, man. Yes, man. All right, guys. This is where we end the video for today. Yeah. Many thanks to Worrell and to CB. May your storeroom never be empty. May God continue to bless you immensely. Bless you. All right. We are more than grateful for your continued support. Yeah, man. All right. Thanks, everybody, for your continued support, for the work that we, of the work that we do, rather. All right. So until next time, thanks for making it a likkle everything Jamaican. Blessed love. Stay safe and bye-bye. But the help of God, yuh know. Yeah, man, mi every day mi seh dat, man. Yes. Man, look pon yuh, yo. Sunday. Mi a come, mi go out Sunday, mi deh, mi ready, so mi seh ready fi eat now. Mi seh, yuh know, mi go out di road and mi seh, mi cousin, mi niece. Mi seh, yeah, yuh know, dem mash up di dance, turn off di dance. I seh, so mi know yuh have chicken, Alfie, sell mi 1 pound. And tek out three big piece gi mi. And him man seh, gi mi one rice goat, mi nuh eat goat or something. Mi seh, throw some rice or something, put inna one plate and gi mi, mi a go eat it. And tek it and come round. And by mi ketch on deh so, mi see Lawrence, Lawrence a mi cousin. So, mi pass, mi a go out di road, mi pass Lawrence right down di gate deh so, a bamboo. A go fi tek up yam. And mi a come back from out deh wid di food inna mi hand. Wid di food plate. And put one bag a sugar pon top. And mi hook di chicken yah so inna one bag and it hang down, see, so everything inna one hand so. And mi a come and mi seh, "Lawrence, This a good luck. Gi mi a five bills." And one man, somebody pon di back seh, "Yuh think like?" I tell him seh, "Something, yuh see, I wouldn't like talk mek unu hear." I tell yuh one something a deh on Sunday morning, I seh, when I get up early Monday morning, I seh, a time mi never pass go a work now, and I go down deh and I really put dem thing inna dem, I put somebody inna dem place, and mi seh, a anybody weh deh pon Lawrence Brand back and rank wid mi, mi a talk. Yeah. And really put dem inna space. Nuh mek nobody get yuh out, yuh know. Yeah, mi put dem inna space. Nuh mek dem get yuh out. Yuh understand? 'Cause mi seh mi never beg unu nothing, mi and Lawrence a cousin. Lawrence father fi call my father uncle. My father and Lawrence father a two bredda. Mi a Coke and Lawrence a Hyman. Mi father a Hyman, mother a Hyman. So mi father a Hyman and Coke. Yeah. And mi seh I put dem inna dem space Monday morning over deh so. 'Cause mi never trouble yuh, and mi seh, "Lawrence, beg yuh a 500." A whether serious or joke. And Lawrence, mi sell yam more time. Yeah. And mi prefer sell Lawrence mi yam. If a never Lawrence, a Lawrence mi sell mi yam that mi coulda buy likkle mall and stay. Yeah. And I put dem inna dem space. This somebody, mi seh, anybody who deh pon di van and answer mi, a dem mi a talk. A dem we, all weh mi a seh, so if yuh nuh hear, somebody must hear and tell him. Simple. 'Cause mi never trouble him. Send a message, that's all. Yes, mi never trouble yuh. That's true. Yeah. Mi never trouble yuh. Yeah. And mi seh it to mi family. Mi seh, why yuh should see we deh far from one another, mi blood family. Yeah. Mi uncle pickney. Pickney. Mi uncle pickney pickney. Yeah. So a deh, a him mi ask, and mi never ask nobody different. And mi never beg nobody. Mi seh mi know who fi beg. Alright. Yeah, mi know who fi beg things weh mi want. Yeah. Simple. Alright, guys, this is where we end the video for today. Thanks so much again. Because mi look so. Because mi look so raggy raggy. Yuh understand? Yeah. Mi have to look, because mi look so raggy raggy. Yuh have vent today. Yeah. Yuh talk up di things dem. Yeah, because mi look so raggy raggy. Yeah, nuh trouble yuh. Yeah, nuh trouble mi. Mi nah trouble yuh. Yes. Mi seh, Lawrence, yuh see, look pon him, fi a shit. No. Shit or something like that. So mi seh, mi nah talk, mi seh, but mother. Just save it. Alright. Alright. Yeah. Alright, guys, this is where we fast talk, as yuh gi mi a fast talk, mi gi a quick talk. And mi never stop a look pon yuh if I apologize. Mi gi yuh back something. 'Cause yuh nuh supposed to gi mi anything. Yeah. And mi never ask yuh fi anything. Nuh mek dem bother yuh though. Nuh mek nobody get to yuh. Yeah. Your sister deh? Di America. Love unu long time, man. I be able to say I be out the road all the while. Alright, guys, this is where we end the video for today. Thank you to everyone. Special thanks to Worrell and CB for your continued support. Yeah, man. Alright, and thanks so much for watching. Alright, may the good Lord bless you. And until next time, thanks for making it a little everything Jamaican. Blessed love, stay safe, and bye-bye. Yeah. Alright, Choppy. Oh, yeah, thank you. Alright. Can't remember your name sometimes. Time, Michelle. Michelle, yeah. Yes. Michelle, mine is wrong. Nah miss mi again. Yes. Yeah, thank you, Michelle. You are welcome. Yeah, yeah. Alright, so yuh go back a bush now. I never bother go back on. That's why yuh deh here so, so long. But where your shoes? It's alright, mek shoes stand. Yuh leave your stuff here, so? Nobody nah come here now. Yuh know that? No, man. Mi know. Alright. When somebody da come, what dem cuss mi out.